Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikok nona khurimjari Wari asigi mamingdi Arikpagi Maral Soom na chai Wari asibu ibirakpana Panthoi Okram Housing mayam gi mafamda Wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi Khul amadadi yamna selyam paibi sendoi sabi Khambi kaubi yam likpi amakhak leirami Khambi gi macha ani su leirami machanupa ahalgi mingna wanglen haina kaurami machanupi atombi gi mingna wanglenbi kaurami Khambi gi mapuroibagina ibomsa kaurami Khambi kaithelda ngayonbi amaga launarami kaino haibanida sendoi phangi pirakte ngatat ama phausaw haidana nongmata su pirakte yam saningo bagi wadi nati nang ngasigi numitane Sendoi pige haibra natragana nga singsi oina pukro haibra apamong khalo Mombina kaino deisia ngarangi khak potu sinmandabagi pidabani ngasigi si yonba horapada ngairi horen posi yonba loiraga adom mapida boleire isigi seldo aina kaisu hatloyi adoda khangde aigi haibo sendoi soibe yaroi ha na loram daida haikhibo wadu ningsingo ko ningsingo aisini aibune wa yamna ngangbi Padabi tahalakanko. Hoy se phare se. Horen ai yum sangak pada piramaki. Hauzikti pot yonri. Aduna piningai lekte. Hauziki di ise yobiro. Ai pot ni hakti yol hokigi. Is. Hekta tali. Nate. Ai na sidal leiraga nangi pot yolurano hai krabo. Ha. Nang naibu hekta tali dubo. Isia. Samdaho pani. Isiana sidana sum jagat nganga leirabani na ne mi singsa ama ta sangningre adoinida saunu ko isia lambi do tu isia som da leire do chatham do he ai lerga mi sangdre kaina yolu ko nang potu yolu kaigumba horen hek sendoi piramdradi nang aina kaidago yengu haisini nang asi hairam laga khambi do phe launa phiga kalamaga chakhirami Mombi sauna machinda ngangduna lehawi masigi mi sidane kharthuna sikradi phadongni lalon se leitabagi lising tara khak lorubagi ngayak ta lefam japum khangdi masin sida sendoi ai he ubaga haimandana ai phawba khong hamba sangba phaw o pirage na tawba phaw yawrabani ba Mombi gi wada tabada nakanda phami ba ireimana noktuna hairami Mombi nang sodugi phibam do yawrabo Mombi na sauri ho yawri rei mai bema mana sel khara pai basida mana usitpa mi ama ta leite nungsi khidre khara di henmalabani se khambi se akhoi gi yum thangnaba henbi do khangidana moi de gi di lupa lising ama pi de haidana mi gi sing hamnari ba sanabunga kon da yawrga leiba phi do ka aga pu khribane adogi hayradi mana likpagi sangse ngari phau manam lawraga insang da hapte hainari baduni Mombina yam pakte haiba mana tawri singse aduk sel hangpham leitabagi mangondagi khra lobani natrabadi masakse hek ubaga masam phoidongni nuksi tabagi hairadi sel paiman bagi napal kari ni magi se khulsida sel paiba mi lekte khangbagi mangonda dum hangakani khangbagi sendoi na marol ama chawriba tara ka bi kaina laira bai khoidi sijakro haibaga cha mane imung punaba bu hotnagadra moigi sendoi bu hunna bu hotnagadra khara mateng oina ba pubra haibabune hena wana ba tare haiduni tare selbu pairaba mi oina unadre haujikan se somdana khambi do mayumda halaktuna mine sendoi piraktabagi isauda mayumda amuk makha chathari hai bema asauba kai lege na noibo leiroi dabani yumsigi makha da hakta wa amakhakta haige tawbase haibam leidabani moi masa singsidii ba magi Mombi haibido kaigumba horen hek sendoi piraktabada ngaru baktu ga pulap khongba da matum taraga kaukthakhiga dawbani ma aina wanglena kainoima natom ta murum sonduna wakhan choirabi sadana leidubo kana na mu sendoi pibiraktrage swai dei sau safu ama pokhairami sibo hai chandal kaino nang angja saido ha nang angja saido bo kaino sel do pura di sendoi do pinesu khangga da khangaba
सेल दो पिरक्त्रदि मसाना साउब ताबने मीने सेंदोय पिरक्त्रगा सिदा इसौ लांग फगद्रो नचनी काय लेखरगे ngसाइदगी कौबलांग तादिबसिना मादी कैथेलदा फी लेरुनी हाइदना थोइबिगा कैथेल काखिबने खंबी फी लेरुनी हाइबदु ताबदा हुमांग कांगदुना मथबाक्ता मखुतकदु पोप पोप थारगा इस इमाइ पेमा हाइमा मा हंदा लखिसनुदना मा फीगा लेथोक्तना तरिदुबो इस आइदि लोइरेदना आइना सोमदा ngari फावबदा लंकीरगा हापो हाइरगा माना फीगा लेनि काइना जखरिदुबो इमा नंग याम हेनमलबनी को लेका सिदा ममिंग चलबनी लिकमल्ले हाइदना हा यो मोइना कलक्तना तौरिबनी लिकप लिकतबा हाइबदुना तोंगानबा अमनी से आइना ngasi लिकलमद्रबा नोइसु कनाना थाकपि दौरिगे ngasi noina awaba thabak suda yumsida phamja saraga leiribadu khangaba aina li ubagini kari thoena ngangje saino khangde as yare se taningre chaka amta lamba phawdrobai mabo mina sendoi piraktabagi saksa thokpa yaroi haidira khambi mabukta haiphet nalaga wakhan nge hakkhallaga ai sibu chagadranya mombi gi su sendoi pirakte थारोगी सु पिरक्ते रासिगी सुना पिरक्ते असारोइदे हाय होरे नुंगदांग पुना चारगे ngai hak leirabadi numi tarani adudo oina charage as loire khoi masidi palem ho palem sendoi piraktrabasu chak tudi chatho chakhau ga do sodi amuk hena sel chasani hoini he chumin he adudi aise chak charubana phadoira phadoini chathor chalo ai thabam da chalukhi nangdi kai chatoiba kai thabak chatoiba wanglen nokmi ga tawraga ikai rap tawnaga hairi ima ai bro namong nupi unaruge tawani dasum oiramani ase khangabani selga di piu haira kanu go ai hojik sel pai de is haijeroye ima dagi selga lawraga nupi unaba chapa phangadaba nati adu sharuk thamjilo hayeng luhongbada puthokpinaba ai ngamoi ko sel paiba nupi thigadabani masak phajabi su oigadabani ko khul leikai sida ai gi mai chomnaba lai rabi nupi ga koiba yaroi ko yam taningre ko chaloima chakcha thoro nakal amarom dana wanglembi ga thoibi ga do kaithal da pot leibagi mamal kan ngangnari thoibi na pot yon bi inega kan khanari ine pot so asuk yamna lawre furit asima tangdi chani du oiro khariana sikadawrage adum silok do lere kai no mi be manangbo samri yankai piba phuri sibu chani pigi hai sibu aibu posi yon bagi kaisu kanadradi posi yolu bagi kai kanari bagi as khangde ine chani adu moiro ayam paame mathangda mo hapirage ngasi gi di si adum lobiro base ibe ma du kaya nungai roida ai khoi ju sidagi manga tara tongbaduna chakhumai mutana bo hotnari bani nang su khitang di khalu aroi bo oina chahumari phudu tawro sidane yare lawro yadre to wanglembi na tapna thoibi da chiroloi kayo hairi yare he nangsu chahumari phu haisi lawro yam tang bani si phuri se nang na chani haidu di kanam tana yaroi astubleyo nang suba ai su khangi ke dorge ado yara kadrana sum hairi ni ibema ania lawdei oyadi lobiro lawri da bo oirabadi khitang thaidok piro mi changak pa yadre e hekta tali ne adu yoksila di ne songlei hek leibiro he nangonda gi pot ka o phare leibirano yajare lengbiro leisabi ni kaina najil aduk yamna kalli badu bukari no baha ine inne gi ma ongduna ni khangaba kariya ai gi kai iwong ha ai gi kari ma ong no ba khol sum wang khanarak paduda wanglembi akoi badu haifet yengaga thoibi bu chingduna puthori as kai no mi thoibi nangba ikai bena siri bai mi mayam na yengnare chasilo sakta do yam nusi diye po yoli ni kaina yam takhatle ahan ni kaina yare nang su sabe mane yum halase khoi palem do ai halak train na ne masin ga bana tonga samnara mane ba asumna haina duna lakpana mayum yongnara duna changnarakle wanglembi hoigi yumdana khambi amadi sana hanbiga ngangnaraga leirambadu ubada wanglembi do yam tanna machinda sonduna changlei as taure do amu sendoi na tawle ramani asina amu
Hay sana hanbi kana roi nang na hai do ai piba ngamoi ko pose ama yaw basu nate ai yaroi sana hanbi mathoi yang wana ise yamdrasu kitang dangoi rasu pibi uba nanaw sit aseng no pai leitre apik pa isa do phamung da ya taraga lehuri anabagi mai sa do khangduna noi ginya lauram da gi tat pa to tawrakanu yengning de housing na sida sanari aduga sel do na he na khut chankra kandana ha adu ada horen hayeng haidna tawle ni ai ngamoi ko piba ngamoi isi kaya no isi na hullo hai basen doi do ai soi da bi hun ke ai noi da di pot yaw da di piba ngamoi wanglem bi sauna mama da haire kai no ima nang ba tam phatri do bo idom zada sel khara wahen khibada ima nang mutladro khambi su sauna aduma khumai hai nang na kai khangi ha lauram dai gi mata ani khangaba lau khraga dine masak phau ge phangoi sana han bi ngangnari ba sing adu taba ngamdraduna tapna nongai tan hairi isi wanglem bi yare toklo ai isi dagi sel puge haizar roi nana ho muk chaluki ke wanglem bi nongai tana idamza ngai ko ai gi sel khar yawri si waina puro ai so pose khar le thore ariamba khara se pai bi khro aduga angang gi hidak to khara le biro yare da nangi da thamjin jaro idomsa lawaroi ke nate idomsa yani pu khose sana han bi wanglem bi gi matau du da nuksina yengduna phiji da mapi du teithok na hairi wanglem bi nangi tawi malse idomsa punsi gi kaure ko idomsa gi khulangi selfie sinarak baga ai adumak thuna pirake ko phari se idomsa angang du yeng biro salo phare wanglem bi idomsa saluki ge asi hairamaga sana hanbido wakhan khari yangna chatkirami khambi macha nupi da yam saungna yengaktuna mama macha onsinaduna khanarami ibe ma haising biya nangna saba hiba se onthongna sakhre da ko amukai dawrage ima dagi pikidraba natro yare wa makhayam tana rese kai gumba ima su moi gumna tawramadi ima dadi kai phauramgane ima na hakiba wa haising do mi ama oiraga adu pixel pi idubu kai gi noima taning dia ima ong sar kanu nangna ko ai na masak mun na khangaba mi ngak tani moise aduna selfie thokpa yade moida ima nang nong mati soidena kapakhi darobani yo yeng haisene asi hairamaga wanglem bi da imung tamna sangkhirami khambi su adumak magi thopa ngangduna lehorami matam di asum hauki khambi su lairaba tasengna awaba taraba mi singdadi selfie thoamde nongmagi numini khul thangnabadagi hainu kobi yamna chalak haibi oida padaba tawbi yamna phaubi nupi amakhak khambi yumda laami sumangda leptuna khambi yumgi mi singbu kori yum sibu kana lege mapanda amda thokpiro yengun he kaya da nungai na leino sel yam paiba imung oiram tai khangni dana lak manga taruk de lokhat keba si gumba imung sine aina nga handagi thirei base nungai ri da ko wanglen tholak tu na hangi kana oirabano kai haibi gadaba haino wakal amada leirambado ikhang khangna ha seliam pairam do male kai buno kai habano ibunga yum sibu ise khambigi yum oirabra mani kana leirabadi amuk ta kaukthokpiro ai maga wari amata sanagi tawbani sana bandop lawi haiba adugi hangba lakpani hoi somdom da kakhatpiro ai ima kaukthokjarake hoi yani haino bu mangwan da kaukhatlamaga wanglendu mama bu kaukthokpa imung da sangkhirami khambi su mapal da mi lai haibaduda hathu tholaktuna hangi kana kai hangba noibiama isi oibirabra khambi haisibo hoi mani kai thabakia isi se sana bandop lawi haina tajaba adugi hangba laksabani lawi nangbu kai dagi no aikhoi swai dagi di mande
aina amuk phau udri khul sigi mi khaidi aingondagi sel pudaba mi amata leite aduna masak loina makhangi ibe made amuk phau udri adugi hangbani ko aidi thangnaba khundagi ni je sel yam pai haina tajaba ise se adugi laksabani khambi sel yam pai kaina hairakpanduda harauna napal kana khumai khul sidane aingondagi hena sel paiba kanam leite aduna ikhong sida turaba ngaktani adubu sendoi nungai taba mi dadi ai sel mana ama phaupi de ise aidi adugu mi nate akhoi khunda sel paiba ama ta leite aduna ai ise gi manakte hekta laksari bani hausi matam sida sel paiba mi se irai leita bani akhoi gumba se atang bani lairem bi ne akhoi di hainung masinda tapna sonjai is sakta siga lairem bi ni kain haiza sari nang naru ko ni di khangdri kari haibano tadre ne ha kaisu haidi mane isi di lairem bi ne masaksu phajai do masasu yam nali do awat ba dek leiti se se di yarida nang susum paksi laktre khuizil laglaba mai sibu phajai kaina haibadudi aina yaningba poktre ado kaino hainingba wafam du sengna hairo ai matam mangba yaba mi nati sedoi khomba sakadori bani samdau bani ise nanaugi sanagi khudok santaret ki amane aduga sanagi lik santarani pangi amane ani se matam khara ise da bandop thamjaram ge tauba khambi haire iba wadu tabada ingangakna kariya sanagi lik santarani pal haiba is hainu karim nana ise sidi kaisu nate aigi phamda sana oina loina sajilubagi khuta selama ta leitri adugi ise gi manakta laksabani kuiroi matam khara khaktani selna kayano nang haisibo yamde da ise lak manga khakta piyu tha ahum matam tharamgi sendoi su ise na kayano do adum haibiro tha ahum hendo khrabadi sana singdo ise na adum lobiro khambi mapukning da khali kaina mana hairisibo onthokna chana khire da selsiga aibu sibu hekta piradrane masak su khangba natia kai khali no ise kai haibano nang su aigumna wakhan mawan khali braba kaino nang na haibaduna kadaino nangi lika khudok ka haibadubo hainu mana yalak pambek tu tapak ta sat thamduna manung da yariba lika khudok kadu phat lawthoraktuna khambi da ulei khambi di liktu ubada pungaw ngaw khre hek uba maktada pam khiduna munna yengduna leikhre ise sida leire yengbiro se kadai onthokna phajar da liksidia sidi aidum pamini he hainu khambi gi mataududa yarani haiba khangaduna moithem tawri sigumbai matangdadi haikraba hainuni mana sumaina tawdana sel paiba mi singdagi sel mayam lokthoami sana asengba amata nate mana pura ibasi magidi sumaina tawdana senda lambi oina chatharibani phajabani ise kharigumba ina tha ahum thari base hentokhrabadi ise na dum hoi mai haidabida lika khudauka se lobiro kaino nang haisibo asengbro hoi mani ise asengbane ai khoidi migi thasaba manghangedaba mi nate aduna ne ise da aina haijari base tanjadu da wanglembi tholaktuna mama da hairi ima kanano kaino su khangde asengbane sengdabani su khangde hana konjang da salaga mai okthoga yengo phajana haire iba wadu tabada hainudu humang kanglap tawri hai ima sabiya taningde nangi leifam thopa dum leiru salu sida mo haya pas harkanu mai okpada sangdori ba selduna ne lupa sama to irasu songthokani sendoi sanaradi ima nangsibo karamba makhangi mino chalo nathau tawru salu ai waring hakda sanakhige ko ima nang soidra dumda kapsaraksani ko haibidi haijano asi hairamaga wanglembi da thongalamda thokhirami khambi wakhan kari su khantha batauda seldu pikhirami kanano karino su khangdana
ओइजब फंगगनी खनबगी तुंगमांग येंगदना पीख्रिबा सेलसे मागी अमु ओइबा फंगब्रा फंगदब्रा येंगसी मतमदी असुम हौखी नुंगाइबना पंगनुंगदा नुंगाइबा अवाबना पंगवादा वाबा लैरांग मचा अनिबु थापा ngamnabani haiduna chingda manda labukta kaida satuna singchanba amadi phau khapa tawduna macha singbu yamwana yokjarami leirangi mapureba pamel thabak subagi wakhal leiramde leirangi masanupa atomba bungsa do masa kanna ngamlamde bungsa chahi ahum khak ngairiba angangni aduga leirangi machanupi hanbem thoi chahi tarani thoi suri leirang kapna machanupa bungsa bu konduna piandana mapureba da yengna hairi makhoi ba wakhal khazip ta biro kaidorage ngamdre itomta ne imungi par pumba pubase hauzibu kamai tawdorige angang sing sisu masa mai habu makai sari se pamel karisu thausadana nang mama natro nang ngamna ba tawgadro ai khaktangi saro sibo nang di mapa na tabro as ai doda khangdine sel khar pirone thabam da saluge thiengkhre matamsi sungang naraga leibada matamsi ayogreba kai degi sel no aina pi daise angang sigi hidak leina ba sel phau leitre ngasi gi jengja su leitre sina kamai tawbano chak tu di ngasi no mo cha da su ye khanga ba aina chakadori bu thabak sina ne mai paklabadi silyam amani phangdoise kai thabak no adu nang hangbagi kana ba leitini seldo sasapiro sel leite ngonda o nang pi eroi leita ba seldo aina karai tagi piu habano o nang pi ba sungam ngamar habana tro ngamoi leite angangi hidak phau leina ba sel leitri ai phare antuerti asi hairaga leirangi phisi da ki ba seldo pamena leirangi phido tap launa munduna puduna chakhirami leirang pena kapchaduna ningamdana lauduna lehawi adu pukhinu ho angangi hidak leina bane karigino nana samla patrisibo ai laibak sibu karino asuk yamna wanba sibu kaigino angangi hidak pu leigedra isa simbu mabuk thannaba pisana babu nagadra ai ngamdre bem thoina ima yare to kapkano bongsa se ima na kapadagi kape macha ani bu khonduna leirang du pe na kapchari ima gi bema noi si on thong na sunara bak thikre da ko ima jewang lembi hogi ma bok to selyam pai bane moida ai thabak suruge aduga sel therapy wa hairuge ima gi bema nang adu mai na matung ma dau hai ga nu ko isa di mi gi mong da thabak su ya de amuk khana nang adu mai na hai ga nu ko ima gi thamoi se pu bagam di ima gi bema adu di kamai tau du nei ma bungsa su masa se yam sagale leirang kapambadagi fattok laga phuk hawgalaga yengoi ibema ima thaba amata salukike bungsa se ima pukrake yaradi hidak su leirake nang yumdagi sathomgano imung wai tasalaga phasana leiramuko hoi ima bungsa se pharaga pura uko ima hoi isadi maram mopini ima chalukige ko asi hairaga leirangdo apikpa machando manamda poduna khambi hoigi yum tamna laktuna khambi bu kauri iche khambi bu leita bro khambi su taraduna ngangang duna thogli kana na ne amu urau tharawri isina hai leirang kaidawri nang namo iche ai se wa amata hage tawbane kaino kaidawrage sasat hayuni iche isa se masa se dum sagalaga leire hidak ama thadrabadi hallu ya do mantre aduda as adu oda taw leiranu ne kaino sasat hayuni ai se thiengkhri ne sedoi khomba chatoini ne leirang iduk tuk thana ise dagi sel kita wai ge hage tawbane kariya ise ai thuna amuk singake
Haura aba noigi lawramdagi natato. Ise, ta tauba nate. Aigi khulangi sel do lawsilaga adumak thuna pirake. Ise na upay amata tawbiyo. Nana upay lita tawbane. Igi sindoi kayano ay adum hapke. Sel bu kayano. Nami kaya sisinanabano. Kaya hapang amdawrige. Sel budi lising ani khaktani ise. Namit 10 muktang sisinazake. Ada kaya hapo haibano haibado ay adum hapsarake. Phare lawro. Lising ani haibani ko. Namit 10 da changadi hapo. Ngamni haidi lawro. Ngamoida bo oiradi lawro no. Aduga haikiba matamdo soiradi ay phate haino ko. Sorry. Ise ke tawbi mal nanaw kauzeroi. As yare adu ada yam tawrano se lawro. Soibadi yade ko. Hek soiraba ay phate haino haisini. Sorry ise. Nanaw mu jaserokige. Asumna hainaraga leirangsu chatkirami. Khambi su kaithel da tholaktuna potyon bi singdagi sendoi khomba horami. Hai mombiya. Kaino nang tawrisina. Sendoi se matam chana piba ngamoida bo oiradi mare to pikhalo. Mombi hainadana sauning laptauna. Kaino deisia. Sung pi da bagi ma ongda gang biri badubo. Ngarang di ban leibagi kaithel phamda bagi loina maglepnei adugi pida bane. Ban leiba leitaba ai kayam khangde. Ai sendoi di soiba yade khangaba. Isia. Chatnaba yaba taba yaba wasu khara ngangbiyu kaidawrage. Is. Hoi ni he. Sel su pubiraga noi ni hena chausilaiba. Ha. Taksilaiba ingon sida. Chausilakpagi wa nateda. Aduk chatnaba yaba wado haijabani. Hai, ai nanga ngangnaraga leibagi matam leite. Sel do karaino satpiro. Imai pema. Pose puthokpada ngairi. Daw thunga yado mandi. Se lauda laukhrosi. Asi hairaga sel do nga mathaktuda thamai. Sel su pubiraga chausilakpiga tawi. Matung manaw sel ga piroi nang. Asi hairamaga khambida phet launa chatkirami. Mombi so adumak ngang duna lehorami. Khambi sel khuthau yam phajaramde. Sel yam paire haibagi mati mana usitpa kanamta leiramde. Lairabadagi kotuna laurami matamdi asum hauki. Hainuna laamba numitudagi amuk khana lakhiramde. Sendoi su sunghun hulamde. Nongmagi numitni khambi lika khudokadu puraktuna konsang tamna laami konsangdani. Kana lege Phairena kai hagine se liksiga khudopsiga kaithoke noigi sida sel legadro san kaya moige amtenge krainoine se yengo san kaya no haido yengo se ai su kaukre mina bandop thamambani hanba sunglak lakti ada kaithoke tawbani Phairen liktu olaba matung mai sangduna yengbada kontek ngakto oirambaduda khambida yam sauna onsilaktuna chairei kaino Inegi se khoi bu sitpiribra ekhoi gi matambu manghange haiduna laibro kaino ni ibungo sana kai gi haibasibu noido usitabro konte khara puraga sana kai gi haidi kaino de ibungo konte kai di hairakanu likto sanyambaduda nangna pamdana tawri natra kaino de ine ahan amoiraga adu wakhan yaudidubo ibungo noigi sida sana do kaidrasu ye piro atopada kairuge as ine Wakhalam da tawse inegi likse contact sana kapine adunane atopada hairasu kem kanarebo mai lokpagi sel piram adugi ine hankiba yarne inegi sana singsi puraga khambi pakhalak masaga do nikna makholga do nigli hairi ha kontie sana kapi arupa kaino haisibo aidi mangzari dana is ine tabro Se, yengo se thajadraga. Asi hairaga, mai sangura balik arupada khambi da ulai. Khambi di likto sengde khangbadagi machinda. Ha! Lupa lak mga ba? Oh! Ay royedana! Asi hairamaga khambi da daimai da haithakirami. Phairen khambi gi matawduda pakhana koi chen duna ising tharami. Masinda su kauduna. Kaino ini tawsibo? Lupa lak mga hairaga hekta haithakrijibo. Wakhan tarbo ine wakhan tawo. Sel pai bi ine dadi lak mga kaise kaisu nate. Wakhan taro ine. Us kamai tawduna tawsibo. Ai oina wakhan mangdori sidi. Khambi do phana koina wakhan manguraba matung gyan tapna laktuna
Mamito uirom saram pangai. Ine, wakan tabirabro? Tari bungo. Pare. Yonggi mi kauba mi tharubane. Kanam leremdi hai. Adu naisu tofom khangdadana sum leisini. Khambi thajadraduna amukasu tapna hangai. Ibungo. Asengbagisu kontek oirabo aigido. Haima, ine, sese, yengose. Mai lotpada sanani sanana tedo loima khangabani. Inegi sidine sana kapini. Adunani sana asingba malisi. Sana chaning ani ahumdi kapa male. Ini bu sana se loram daida konsang amada chalaga phajana sanani sanana tedo yengbiyu yadro. Khambi yang wakal nungai tana. Kanhana khangni haige. Sumaina tawni haide. Sibu kanana thanamino ine. Kai oidagi mino. Khol thangnaba asomdagi ni hairambani ni. Tha ahum khak thambiyu hairaga sel du laukribani ni aigondagi. Tha ahum sida handrabadi aigi oijaro hairamine. Adugi masu sel du laukhiba namitagi sungla lakhidre. Aisu sauningdana se kaithokena laibani. Ine matungdadi section biyo. Hauzik matamse yam lurabani. Imina ikhongna ubada natrabadine thajaba yaba amata leitrabani. Inegi mito kothoga aingonda palage haiba matamni. Yumda halaga yumgi mi singa kaidobo yai haibado tanabiyuro. Hoi ibungo. Asi hairamaga khambida yam thawai nungaitana mayumda lika khudokada puduna hankirami. Mayum yaura aduna chathoknaruba masa singadusu hala amaduna leirami. Masa singda waram pumba tami. Wanglembina yam sauna penjada mamada hairami. Kai sari haujikti se sithokane na iding han haibidro. Imana egi wadu takidabagi mahaini. Haujik matamdabu thajaba yaba mibu leiribraba. Yari chan. Hauji adugi matam nate. Taso aina hana haibani imada. Mai loklaga yengo. Aduga seldu piu haiduna. Sendoi na yam chope yaroye mangkini. Ana ayeki mina mamitagi mabita na hairapau pining kitaba. Sendoi phangoi lairabani sel singba ngamoi haidana. Pharini haujikte. Is yare to kaidawragi imahagi bema ai taningdre. Nangi wado ai taningdre ba. Ai haujik changde ko koksida ai kari mata changde nangi wado. Imadine aina haiba wase taningde haibagini. Hauji oiriba phibamse. Yengoi ibung achauba nang chalo. Thangnaba khunda hainu haiba napidugi mayumda. Adugane aigi nakta amta puro. Masamdo khudang yelaga amta haige. Ai yam piende ai. As ngai khudai ma. Mafamdu busum majalo. Chamdradi kaino. Adumaina sum kantho uko. Chamamdradi nungai doini. Phajana kanano karino su khangdana hekta seladu yamadu bu hekta pithokpa. Hai kaigino nangna aina wa ngangbagi mayokta hekta leiribase. Imagi mayokta leiba natiye. Imagi phanaba haibani ima. Isan yai tose. Ai haibetang chalagane yenguragi. Sida sungangnaraga leibana kanaroi. Asumna makhoi mama masa tanaraba matung wanglendu thangnaba khuntamna laami. Khulndu yauraduna hainubu hangbada kanana su khangi haiba hairamde. Masak maming lotlaga mi khudingdagi adumna chalak tawbi ama oiramki. Wanglen mayumda amo halaktuna mamada waram pumba haire. Khambi wakhalaina oire sel mayamdugi khanbada. Ima hainu haiba nupido kanana su khangi haide. Aina sum khanbada magido asengba ming oiramgadaba mande. Asengba masagi ming oiragabu hangbada karigi khangoidoino. Asauba Imadi adumak seldu mangba tarabra. Wanglen su wakhal nungaitana tapna hairi. Tarima. Hausi pukaida kamaina thirudoino. Leifam safam maming matha phasana khangbasu nate. Khambi ningamna machinda sonjai. Oh. Aise. Ontho na su pangkreda ko. Nasanna diyam haijakhibani. Aina ta siludabani. Aise. Kayada patriba mino. Isana egi phanaba wa haira phawbada. Aina thawairudabagi ni ko. Otho na suningam khidreda ko. Oh.
lupa lak mga mahanglaba ko. Kontek anina. Asum na solam laga khambi do adumak wakal mang na haithari. Wanglen mamagi matawduda wakal na. Ima! Ima! Kaidarogi nang bo? Ase, misi pango. Isan! Isan tabro! Ising kita puro! Ima! Ima! Wanglen bisung mabung na kaubudo taraduna, ising puduna, mamagi manaktam na sinsilagduna. Mamagi makukta ising do, tamna wakat na tabiri. Masinda sukauri. Ima! Se! Misin da pango! Ising se, kara tau se! Isan! Kamay daw ne? Hospital na puro siya ima se! Ngay ko da zo! Wakan tanabam da tau kisi! Khambi su wakan tap na lakto na, mamito tabli pangai. Masano pida, yeng lado na, ningam da na hari. Ima ki bema! Ima se! Isa na haibado tau saram labadi. Parang gadabani ko. Ima lale. As, karino ima. Adumay na hay no. Matung da pija galoy. Selbo kay no. Amuk talaga loy se. Wakalyam na kanjila no ba? Asam na. Sel tamak mi hobi kambi do. Kay sunata ba sanada mi horubagi. Punsi supa. Ningam da ba amagaloy na na. Wakalay na oy do na. Pamung da yata do na laikirami. Manang ngami hay do na. Lairabasingdagi kot-kot na lawkibasingduna amukta pulap mangkirami.